Hello 6th primary, how are you all? Today we will going to complete our math syllabus تحت رعاية وإشراف وزارة التربية والتعليم. We talked before about the properties of addition and subtraction. Today we will going to explain the property of multiplication and division. How we will going to multiply and divide two integers, positive or negative, with the same sign or the negative with the same sign or different sign. Let's see how we will going to do that. Multiplication and division. You have to understand the concept of the integers, that I have a positive integers and a negative integers. So if I'm making a multiply with positive integers or negative integers, I will going to use some rules. Also, these rules I will going to do the same with divided. So the rules of multiplication, it will be the same rules I will going to use it in division. Let's see the video talking about the properties of multiplication and division, explaining it, and we will going to talk about this video after watching it. Thank you. Multiplication of integers is similar to multiplication of whole numbers, except that the sign of the product needs to be determined. Let's start with the definition, then learn some rules about the possibility of multiplication, and finally, practice with some examples. Do you remember the definition of multiplication? Multiplication consists of adding a number called the multiplicand to itself a specified number of times. You learned previously that the multiplication operation is a repeated addition operation. For example, 3 times 4 equals 4 plus 4 plus 4. Therefore, multiplication is always possible in Z. Now, let's discover the rules of the possibility of multiplication by clicking on the icon. You multiply integers as you do with the whole numbers, except that you must keep track of the signs. Keep in mind that there are two rules for multiplying integers. Rule number 1, when multiplying two integers that have the same sign, your product will be positive. As you see, multiplying two positives gives a positive result, and multiplying two negatives gives a positive result. Rule number 2. When multiplying two integers that have different signs, your product will be negative. As you see, multiplying a negative by a positive gives a negative result, and multiplying a positive by a negative gives a negative result. Now, click on the examples icon to practice more about each rule. Example number 1. 5 times 3 equals 5 plus 5 plus 5, and that will be equal to 15. And here, how it is represented on the number line. So the product of two positive integers equals a positive integer. Example number 2, negative 3 times 5 equals negative 3 plus negative 3 plus negative 3 plus negative 3 plus negative 3, and that will be equal to negative 15. And here how it is represented on the number line. So the product of two integers having different signs equals a negative integer. Example number 3. Negative 3 times negative 5. To solve this example, follow this solution. Since negative times positive A equals negative A, which is called additive inverse, and negative times negative A equals A, then negative 3 times negative 5 equals 15. And here is how it is represented on the number line. So the product of two negative integers equals positive integer. Example number 4 and the final one. Negative 5 times 0 equals 0. So we can understand that multiplying any integer by 0 equals 0. زي ما شفنا في الفيديو بتاعنا بتاع بنك المعرفة، هو بيشرح لي ازاي بقدر ان انا اعمل multiplication و divided
division with different sign integers or with the same sign integers. هو بيوضح لي ده عن طريق النمبر لاين بتاعي. خلوا بالكم ان انا لما كنت بعمل addition كنت ببتدي من النمبر نفسه، من الانتجر نفسه، لكن انا هنا لما بعمل multiplication انا ببتدي من اول الزيرو. بعمل لو انا هعمل 3 times 5 يبقى I'm starting from 0 moving 3 times, jumping 3 times or repeating the 5 3 times. Okay, so the answer would be 15. هو بيفهمني أنا ليه لما أعمل positive integers multiplying a positive integers الأنسر بتاعي supposed to be positive too. And when I have a negative time negative الأنسر supposed to be negative. And what it's mean by using the number line. طبعا ده مهم قوي إن أنا أبقى فاهم أنا ليه بعمل البوزيتيف تايمز البوزيتيف of course it give me a positive answer. طب also ليه أنا لما بعمل negative times negative الانسر بتاعي supposed to be negative. وكمان لما يبقى عندي different sign ليه الانسرز بتاعتي بتبقى negative. فكان مهم قوي ان احنا نركز في الفيديو ده عشان نعرف البارت ده ونعرف الرولز احنا ليه بنستخدمها. طبعا with using the calculator انت سهل قوي ان انت تطلع الانسرز بتاعتك، بس it's very important to understand the rule because after that you have to understand what you are doing to find the right answers. طيب تعالوا كده نشوف explanation البارت ده step by step عشان نأكد عليه. اول حاجة لازم ان احنا نبقى عارفينها ان الرولز اللي انا هستخدمها في المالتيبليكيشن هي الرولز اللي انا هستخدمها في الديفايد. اوكي، اول حاجه اول رول عندي بتقولي if the sign are the same. لو انا عندي the same sign يبقى الانسر supposed to be positive. هنا لما بيبقى عندي بيقولي since the answer is positive we can leave off the sign. احنا اخدين من زمان قوي ان انا لو عندي positive integers مش بكتب البلس sign جنبها، لا انا بكتب النمبر 1 2 3 300 500. مش محتاجه ان انا اكتب البلس sign او الساين بتاعت الاديشن عشان ابين ان ده positive integers. طيب هنا لو انا عندي negative 5 times negative 2 انا عايزه اعمل لهم multiplication. احنا اتفقنا ان انا لو عندي the same sign يبقى الانسر supposed to be positive. طب وانا هعمل ايه هنا في المultiplication؟ of course I will going to make multiply. So I will going to make 5 times 2 equal 10. والنيجاتيف times negative is supposed to be positive يبقى الانسر بتاعي it will be a positive 10. a positive 10. طب انا لو عندي 4 times 3 2 positive integers I will going to make 4 times 3 equal 12 and the answer supposed to be positive 2. يبقى هنا فهمنا ان انا لو انا عندي 2 negative integers I will going to multiply them. The answer is supposed to be positive, and when I have 2 positive integers the answer is supposed to be positive 2 and I will going to make multiply. طب انا لو في حالة divided what I supposed to do also as I do in multiplication. زي ما انا عملت في المالتيبليكيشن انا هعمل زيه بالظبط في ال divided. So negative 15 divided by negative 15, negative divided by negative, they have the same sign, so the answer is supposed to be a positive. And 15 divided by 3 equal 5. So the answer will be a positive 5. طب when I have 14 divided by 2, 14 divided by 2, I have 2 positive integers, the same sign, so the answer is supposed to be positive, and I will going to make 14 divided by 2 equals 7, so the answer will be a positive 7. ولازم نفتكر دايما ان الرولز اللي انا بستخدمها في المالتيبليكيشن هي نفس الرولز اللي انا بستخدمها في الديفيجن. بيقول لي if the sign are different the answer is negative. لما يبقى عندي different sign, one a positive and another negative number, the answer is supposed to be a negative integers. هنا كمان لازم تاخد بالك ان انت لو عندك two bracket, if you have two bracket beside each other it means that these two bracket are multiplied to each other. And if you have a fraction bar, لو انت عندك مثلا 4 out of 2, it means that you are making 4 divided by 2. Okay, يبقى when I have two brackets beside each other, I supposed to understand that these two brackets I will going to multiply them. And if I have a fraction bar, it means that I'm making a divided. Like that, I have negative 4 in a bracket and a 3 in another bracket. So it means what? It means that I have
a multiplication sign between them. هنا المفروض يبقى في multiplication sign and I will not going to write it. And a lot of time in a lot of books you will not going to find that they already write the multiplication sign. You are already supposed to understand there is a multiplication sign here. So negative 4 times 3 it will be نركز كده في الرول. احنا قلنا same sign. لو عندي two integers with the same sign يبقى positive. لو different sign it's supposed to be a negative. طب هنا same ولا different? Different. So the answer is supposed to be negative and I will go on to make a multiplication. So 4 times 3 equal 12 and the answer will be negative 12. So the answer will be negative 12. طيب with a division negative 18 divided by 3 مع الفراكشن برضه ده معناه ايه؟ معناه ان انا هعمل divided. Different sign يبقى الانسر negative 18 divided by 3 so it will be negative 6. It's supposed to be negative 6. طب السمري في الكلام اللي احنا قلناه واتفرجنا على الفيديو السمري بتاعه ايه؟ ان انا لو عندك same sign يبقى الانسر supposed to be positive. لو عندك different sign الانسر supposed to be a negative سواء في المultiplication or في الديفيجن. طيب هنا لو انا عندي اول exercise عندي negative 64 divided by 8 هنا different sign so الانسر بتاعي supposed to be negative and 64 divided by 8 equal 8 of course so the answer will be negative 8. طبعا of course by using a calculator you can find it in a second but I want you to understand the concept because after that you will going to use your understanding for solving many exercises. Number B, I have negative 10 times 2, different sign, يبقى negative 10 times 2 equal 20, يبقى negative 20. Number D, I have negative 20 divided by negative 2, same sign, positive. 20 divided by 2 equal 10, يبقى positive 10. هنا عندي 7 times negative 4, عرفنا منين التايم؟ احنا اتفقنا لما يبقى عندي 2 bracket beside each other, it means that there is a multiplication sign between them. Okay, but I will not go to write it. So 7 times negative 4 equal negative 28. Why negative 28? Because it's a different sign, so the answer is supposed to be negative. Negative 3 times negative 3. 2 same sign يبقى positive. 3 times 3 equal 9 يبقى positive 9. Negative 9 divided by negative negative 9 divided by 9. Different sign يبقى negative. 9 divided by 9 equal 1 so it will be negative 1. دلوقتي هنبتدي نتكلم على البروبرتي بتاعة المالتيبليكيشن اند ديفيجن. احنا اتكلمنا عن البروبرتيز دي قبل كده واحنا كنا بنتكلم على الاديشن والسبتراكشن. اتكلمنا على الكلوجر والكوميوتاتيف والاسوشيتيف وعرفنا الاديتيف ايدنتيتي وعرفنا الاديتيف انفيرس. نفس البروبرتي احنا هنشوفها ازاي مع المالتيبليكيشن والديفيجن. طيب اول حاجه اتفقنا فيها كانت اول بروبرتي عندنا الكلوجر بروبرتي. الكلوجر بروبرتي عندي لما يبقى عندي two integers with the same sign with a different sign الانسر بتاعي will give me an integer وهي طبعا possible في الزد. It's a possible in Z. انا اقدر ان انا استخدمها في الزد في الانتجرز بتاعتي. طب انا لو جيت استخدمتها في الديفيجن I can of course I cannot. طيب نفتكر كده ان الزد هي عباره عن integer positive ونيجاتيف integers and a zero. اوكي فيها fraction فيها decimal of course not. It's a whole negative or positive numbers. Okay with this and of course a zero with it. طيب هنا لو انا عملت 5 divided by 2 هي نفس الانسر لما يجي يعني الانسر بتاعي هيطلع لي بالانسرز اللي انا طلع لي في المالتيبليكيشن هيطلع لي whole answer of course not. It will be 2.5 لان مش طول الوقت ان انا لو عملت divided اي integers اي two integers يديني a whole number. Sometimes I will find that I have a decimal or a fraction number. طب الcommutative property ايه هي الcommutative property؟ ان انا بعمل changing للplaces بتاعت الانتجرز بتاعتي. 3 negative 3 times 5 الانسر بتاعي supposed to be a negative 15. طيب لو انا عملت 5 times negative 3 also الانسر بتاعي would be a negative 15. طيب يبقى هنا الcommutative property I can use it in multiplication. Yes I can use it in multiplication and it's possible in Z. طيب انا لو جيت استخدمت البروبرتي دي in
division. I cannot use it. ليه؟ لأن أنا لو عملت 4 divided by 2 it give me 2. طب أنا لو عملت 2 divided by 4 I can? Of course I cannot. So it's impossible to use it in division. If you remember, we already used the addition, and we said in the commutative I can use it in addition, but I cannot use it in subtraction. Because of that, a division with subtraction, I cannot use the property on it. طب third property عندي اللي هي associative property، ودي دايما بتيجي with the 3 integers اللي هي البراكت. لو أنا عندي negative 3 times 5 times negative 2, if I make a negative 3 times 5 at the beginning, it will be 15 times negative 2. negative 15 times negative 2, it will be 30. طيب هنا السايد التاني also it will be 30. طيب يبقى multiplication I can use associative property in multiplication, so it's possible in Z. طيب في division totally different. الانسر بتاعي totally will be different, so I cannot use a division in associative. I cannot use the associative property in division, so it's impossible to use it. المالتيبليكيشن ايدنتيتي، تعالوا نفتكر كده الاديتيف ايدنتيتي بتاعتي كانت ايه؟ كانت الزيرو. ايه هو الاديتيف ايدنتيتي؟ او ده معناه ايه؟ ان انا ببقى محتاجه نمبر، لو انا عملت له بلس للنمبر لاي انتجرز بتاعتي مش هيغير لي الفاليو بتاعي خالص. طب فانا كنت بستخدم الزيرو بلس 2 مثلا، ال2 will be as it is, it will be equal to. طب في المالتيبليكيشن بقى، المالتيبليكيشن ايدنتيتي ايه النمبر اللي انا لو عملته مالتيبلاين لاي انتجرز عندي ما يغيرليش الفاليو بتاعي، يخلي لي الانتجر as it is؟ of course the 1, because the 1 times any number give me the number itself. So المultiplication identity هنا it will be a 1. يبقى 1 is the multiplicative identity element in Z. Okay? لأن أنا لو عملت 5 times 1 equal 5. Also negative 5 times 1 equal negative 5. So الvalue بتاع الانتجرز بتاعي مش هيتغير. الديستريبيوتيف بروبرتي هي بروبرتي ريليتد شويه للمالتيبليكيشن، مش ما خدناهاش قبل كده في الاديشن. تعالوا نشوف هي عباره عن ايه. هي عباره ان انا بيبقى عندي numbers between bracket or some like 3 times bracket negative 2 plus 7. خلي بالك ان هنا في plus sign، يعني في multiplication على البراكت والsign between the two integers inside the bracket I have a plus. اوكي طيب ده معناه ايه؟ انا ممكن احل الاكسرسايز دي ب 2 different way. اول way ان انا بكتب ال 3 واعمل واحل البراكت الاول find the answer of the numbers inside the bracket. يعني انا هعمل negative 2 plus 7 equal 5، يبقى اكني بعمل 3 times 5 equal 15. Or I can make it 3 times negative 2 plus 3 times 7. اوكي يبقى اكني مره ممكن ان انا اطلع الانسر البتوين براكت، ومره كمان ان انا ممكن اخد ال 3 اعملها مالتيبليكيشن لايه؟ لكل انتجرز inside the bracket. Both of them will give me the same answer. بصوا كده لما انا عملت 3 times negative 2 equal negative 6 plus 3 times 3 times 7 equal 21، يبقى negative 12 negative 6 plus 21 equal 15. Also لما أنا عملت negative 2 plus 7 equal 5، عملت 3 times 5 equal 15. Both of them give me the same answer اللي هي equal 15. يبقى أنا أقدر أقول إن multiplication is distributed over addition and subtraction in Z. I can use it in a addition and subtraction in Z. تعالوا هنا الاكسرسايز ده بيقول لي ايه؟ بيقول لي complete the following and mention the property which is used. هو عايزني ان انا اعمل completing للبروبرتي بتاعتي، اطلع الانسرز بتاعي، اوكي، وفي نفس الوقت اقدر ان انا اقول هنا انهي بروبرتي انا استخدمتها. طب هنا عندي نيجاتيف 15 تايمز 1، تعالوا نفتكر هو ايه اللي تايمز 1؟ ال1 ده ايه عندي في المالتيبليكيشن؟ طيب اول حاجه الانسر بتاعي هنا will not going to change it. اوكي so it will be negative 15. طب يبقى ده هنا ايه؟ ده المالتيبليكيتيف ايدنتيتي. اوكي لان النمبر بتاعي 1 it's a multiplicative identity. طب نمبر بي بيقول لي 5 times negative 7 between bracket times 8 equal what times 7 negative 7 times 8. طيب تعالوا ناخد كده، لو انا بصيت هنا انا هنا عندي 5 ونيجاتيف 7 و8.
السايد التاني طبعا الايكوال ساين ده معناها ان التو سايد بتوعي must be equal to each other. طيب السايد التاني انا عندي نيجاتيف 7 وعندي 8. طب يبقى هنا الميسنج بارت ايه؟ هنا الميسنج انتجرز هنا ايه؟ النمبر اللي مش موجود هنا موجود في الفيرست سايد لكن مش موجود في السكند سايد. Of course it will be a 5. يبقى الميسنج هنا 5. ساعات لما بتتكتب الاكسرسايز كده طويله خالص الناس بتتخض، وده ايه ده ما خدناهاش، ده نحلها ازاي؟ بص للنمبر وحس ايه، اقراه كده كويس قوي هتعرف الاكسرسايز ممكن يبقى قد ايه سهل. طيب هنا استخدمنا انهي بروبرتي؟ استخدمنا الاسوشيتيف بروبرتي، لان هو في الفيرست سايد هو عمل ال5 تايمز النيجاتيف 7، وفي السكند سايد هو اخذ النيجاتيف 7 تايمز ال8. Negative 8 times 2 equal 2 times of course negative 8. هنا البروبرتي دي عندي اسمها ايه؟ It's a commutative property of course. هنا عندي what times negative 2 equal 0. ايه النمبر اللي انا عملته times النيجاتيف 2 اداني 0؟ طبعا من واحنا صغيرين خالص من اول ما اخذنا المالتيبليكيشن عارفين ان 0 time any number equal 0. So ايه النمبر اللي عامله times negative 2 اديني 0؟ of course 0 و it will be multiplication by 0. Negative 3 times 5 plus what equal negative 3 times what plus negative 3 times 2. طيب تعالوا كده نشوف. هنا عندي نيجاتيف 3 ونيجاتيف 3 وهنا equal sign. ايه ده؟ في بلس. طيب تعالوا هنا كده من اول ما تشوف النمبر times a bracket في plus or minus inside على طول تعرف it's a distributed property. طيب هنا النمبر is supposed to do what؟ هنا النمبر supposed to be 2. ليه؟ لان هنا هو مديني نيجاتيف 3 times 2. طيب يبقى هنا supposed to be a 5 لأن هنا عندي 5 وهنا missing ال 5. يبقى هنا I'm completing it by writing the property اللي هي distributive property. طيب تعالوا نفتكر كده ان انا دايما في 5th primary لما خدت البروبرتي بتاعتي قبل كده ان انا كنت باخد numbers completing numbers. يعني انا النمبرز دي لو انا عملتها multiplying to each other it give me 10, it give me 100, it give me 1000 and so on. زي 2 times 5 او ال 25 times 4. 25 times 4 give me 100. طب انا النمبرز دي لما بشوفها جنب بعض I will put them all together to give me a tens number, a 100 number, so it will be easy for me to add or to subtract. هنا عندي 5 times 17 times 2. If I put the 5 times 2 beside each other it give me 10. When I make 10 times 17 it give me 170 directly. I didn't use any calculator because I already do it mentally. طيب يبقى هنا أول حاجة إن أنا I will make a commutative property إن أنا أعمل exchange للplaces بتاعت 17 with 2. And I will going to make a multiplication so it will be 10 times 17 equal 170. By this way we covered a lot of exercises in multiplication and division. We already know how to divide different sign or the same sign, what is the rule of it, and we will going to do more exercises in the revision إن شاء الله. أشوفكم الحلقة الجاية.